Rwan. Eto, croeso bawb i sesiwn 3, ac jyst ymwadiad bach fel yr arfer i ddeud mae'r yr apiau ar gwefannau yma da ni'n ei drafod heddiw yn bodoli fel opsiynau yn hytrach na argymhellion. Da ni ddim yn gyfrifol am unrhyw broblem y byddwch chi'n ei brofi yn sgil eich defnydd o'r apiau neu'r gwefannau hyn. Da chi wedi clywed hwn o'r blaen, basically be mae'n feddwl ydy defnyddiwch nhw defnyddiwch nhw fatha opsiynau yn hytrach na argymhellion. Da ni'n dall fod yna lot o bethau at i allan yna. Enghraifft, dwi'n mynd i fod yn sôn am Google Drive heddiw, yn mynd sôn ar ôl be o'n i'n trafod wythnos dwytha. Diolch i ddeud Google Drive di'r unig un iddo chi ddefnyddio. Wrth gwrs, mae yna nifer o rei gwahanol fyddai yn trafod hefyd. So, jyst i chi gael gwybod, da ni'n mynd ffefrynu un dros y llall math o beth. Fel nes i sôn wythnos dwytha a'r wythnos cynt, heddiw fyddwn ni yn mynd i fod yn ateb adran arall o'r fframwaith sgiliau digidol hanfodol gan y Llywodraeth. Ac heddiw fyddwn ni yn canolbwyntio ar pynciau i ymwneud â ymdrin a gwybodaeth a chymwys. Mae gennym ni restr yma, na'i'm deud nhw gyd allan, ond gobeithio erbyn diwedd y sesiwn fyddwch chi hefo lot fwy o wybodaeth o ymwybyddiaeth, o allu gwneud hyn. So pethau fel dall pa wybodaeth ar-lein sydd yn ddibynadwy a chrydadwy, chwilio am newyddion, defnyddio porwyr gwe, sut i arbed fatha gwefan mwyn i'w fynychu eto, a fyddwn ni hefyd yn sôn am y cwmwl, a fyddai'n rhoi bach o arddangosiad iddo chi o sut i ddefnyddio'r cwmwl, a hefyd sut i gydweithio efo pobl drwy ddefnyddio'r cwmwl hefyd. A hefyd fyddwn ni yn sôn iddo chi am sut i ddarganfod a gwrando ar gerddoriaeth, rhaglenni teledu, pethau o adloniant iddo chi hefyd. So, gobeithio fydd o'n un reit difyr iddo chi, a gobeithio fydd o'n rhywbeth allwch chi fynd efo chi heddiw a gobeithio dysgu beth newydd hefyd. Iawn. So, y peth cyntaf dwi eisiau sôn am ydy rhywbeth sydd yn reit bwysig ar y funud, yn enwedig ar y funud. Mae defnyddio yr we ag apiau i gael y gwybodaeth diweddaraf dod yn bach o'r norm i lot ohonon ni ar draws Gymru, ar draws y byd, really. A mae'n rili bwysig yn bod ni yn defnyddio ffynonellau parchus a dibynadwy bob amser gan fod y we yn llawn camwybodaeth. O'n i'n meddwl fod fi'n mynd recordio yma, dwi'n newid checio dwi yn. Ond mae'r we llawn camwybodaeth, a mae'n anodd gwybod beth sy'n wir, be allwn ni goelio. Yn benodol, mae'n well cymryd gwybodaeth ar rennir ar vlogiau neu ar cyfryngau cymdeithasol gyda ffinsiad o halen a trio troi at ffynonellau parchus i wirio ffeithiau cyn gymaint a gallwch chi. A fel o'n i'n dweud, mae'r pandemig wedi bod yn esiampl o sut mae gwybodaeth ffug yn gallu cael ei ledaenu yn andros a hawdd. Ond dydy gwybodaeth ffug, neu fake news, os da chi wedi clywed am hwnna yn y newyddion, fel mae'n cael ei alw, dydy gwybodaeth ffug ddim yn rhywbeth newydd oherwydd y we. Mae gwybodaeth ffug mae o'n rhywbeth mae pobl yn dueddol i wneud heb feddwl weithiau. So un esiampl allai feddwl am, a wrach fod fi bach yn biased achos dwi wedi tyfu fyny mewn cymdeithas fatha reit gledig, lle mae bobl yn coelio ei gilydd, ond un esiampl o fatha gwybodaeth ffug fatha tu allan i'r we ydy dydwch fatha rhywun yn deud fod i'n mynd i lawio penwythnos yma achos mae Moira lawr y lôn di deud sydd wedi clywed gan Nerys yn y pentre. Neu rhywun yn deud fod nhw wedi clywed fod yna McDonald's newydd yn dod i dre, achos fod Sian Rhanhir wedi deud wrth Jack Bach di deud wrthoch chi. A mae'r math yna o beth lle dwi'n siŵr da chi wedi clywed rhywbeth tebyg i hynna o'r blaen. Dwi'n clywed o hyd gan mam a nain yn deud, mae o'n wir achos mae so and so yn deud o. Mae hwnna'n newyddion ffug hefyd, fatha, sgynnych chi ddim rawf, ond da ni fel bobl yn dueddol i goelio'r bobl sydd o'n cwmpas ni. A mae hwn just basically di cael ei wneud yn di cael ei ledaenu a di wneud yn lot fwy boblogaidd
oherwydd fatha cyfryngau cymdeithasol, oherwydd y we. Ond dwi'n meddwl fod o'n bwysig iddyn ni just gofyn y cwestiwn yma a gofyn wrth yn hynny, ydy'r wybodaeth yma yn ddibynadwy fatha ar y we? So, sut ydyn ni fod i gadarnhau pa wefannau a ffynonellau sydd yn ddibynadwy? Dyna di'r cwestiwn. Wel, mae gennau rei esiampl yn fama o wefannau da iddo chi gael gwirio eich gwybodaeth. Gwefannau fel Cymru Fyw, BBC Cymru Fyw, Golwg 360, a mae gwefan newyddion S4C yn un rili dda hefyd. Ond hefyd, hyd yn oed efo iechyd, mae gennych chi GIG111, a fyddai'n dangos hwnna iddo chi mewn eiliad. A hefyd Mind Cymru sydd yn wych ar gyfer cael gwybodaeth sydd yn ddibynadwy iddo chi. So, un enghraifft, so dwi am roed esiampl i chi yma. So, GIG111 Cymru, mae hwn yn wefan gan yr GIG NHS sydd wedi cael i'w greu i bobl allu gofyn cwestiynau ar-lein sydd yn ddibynadwy ac yn berthnasol iddyn nhw. So enghraifft ar y wefan yma, mae o gwbl yn y Gymraeg, a allwch chi ffeindio gwybodaeth heb orfod ffonio'r doctor neu heb orfod fatha mynd i nunlle. Da chi'n gallu ffeindio gwybodaeth sydd yn ddibynadwy, allwch chi goelio yn heb orfod fatha, gadael tŷ hyd yn oed. A dwi'n meddwl beth sy'n mor dda am hwn hefyd ydy, dwi'n yn gwybod os da chi wedi clywed yr straeon o rwy'n hefo cur yn pen ac yn mynd i Google ac yn chwilio beth sy'n bod yn y fi, mae gennau cur yn pen a mae Google yn deud fod nhw'n mynd i farw. Mae hwn yn mynd i fod yn gwrthwyneb i hynny, so mae o'n fatha osgoi bobl rhag mynd i Google a ffeindio ffynonellau sydd wrach bach yn far-fetched neu sydd jyst ddim yn ddibynadwy. So mae hwn yn wefan gwych ar gyfer gwybodaeth iechyd. Dwi'n meddwl hefyd mae o jyst mor berthnasol rwan oherwydd y pandemig. Dwi wedi gweld gymaint o newyddion ffug am iechyd fatha in general dros yr fatha 18 mis dwytha. Bobl yn fatha siarad fel fod nhw'n ddoctoriad fod nhw ddim byd i wneud hefo fatha meddigyniaeth na'n byd. A mae cael gwefan fel yma jyst yn wneud iddo chi fatha fod yn fwy sicr o o'r hyn da chi'n ei glywed, basically. A fel o'n i'n deud hefyd, fatha safleoedd fatha newyddion hefyd, so mae gennym ni Golwg 360 sef hwn, a Cymru Fyw a newyddion S4C hefyd sy'n dda, ond allwch chi drystio hyn achos maen nhw'n enwau sydd yn adnabyddus sydd yn ei gyd, a da ni gyd wedi clywed amdan rhain, felly maen nhw'n mynd i fod yn lot fwy dibynadwy, basically. Ond nôl i fatha sut i ddarganfod pethau os di pethau'n dibynadwy. Tu allan i'r gwefannau dwi newydd sôn am, da ni hefyd angen gwybod os ydy'r pethau da ni'n i'w ddarllen yn gywir foed nhw ddim ar hynna. A mae yna chydig o bethau allwch chi wneud i sicrhau fod yr wybodaeth da chi'n i'w fatha weld yn mor ddibynadwy all fod. So, y peth cyntaf da chi angen ystyried ydy amser. So pryd gafodd yr wybodaeth yma i'w bostio neu ysgrifennu. A dyma, mae hwn yn rhywbeth sydd yn andros o bwysig achos dydy bob darn o newyddion ffug ddim wedi cael i'w greu i fod yn newyddion ffug. Mae rhai newyddion ffug jyst yn ffug oherwydd fod o'n hen a fod o ddim wedi cael i'w ddiweddaru. Enghraifft, un esiampl o hyn ydy erthygl yn deud fod rhyw fath o fatha ymchwil wedi cael ei wneud rhyw 20 mlynedd yn ôl. Diom i ddeud fod o dal yn gywir rwan, achos oedd o'n gywir 20 mlynedd yn ôl, falle fod yna bach o ymchwil wedi cael ei wneud ers hynny sydd yn fwy dibynadwy. So dyna math o beth dwi'n trio i ddeud ydy dydyn nhw ddim o hyd wedi cael i'w greu i fod yn ffug, ond wrach fod yna pethau wedi cael i'w ddiweddaru i wneud yr un gwreiddiol yna i fod ddim mor gywir, basically. Hefyd, cywirdeb. So, pwy ysgrifennodd yr darn o wybodaeth yma, ac oes gynddyn nhw gymwysterau neu profiad. Fel o'n i'n deud gyne, dwi'n meddwl fod rhai bobl dros y pandemig wedi licio fatha siarad fel fod nhw'n ddoctoried, neu fod nhw hefo fod nhw hefo'r cymwysterau i siarad am bethau ac i
gyflwyno gwybodaeth i eraill. Ond dim dyma di'r ces o hyd. Gwnewch yn siŵr os ydych chi'n darllen erthygl neu os ydych chi'n darllen post ar ryw vlog, eich bod chi'n gwybod pwy sydd wedi i'w ysgrifennu, ac os oes gennyn nhw yr cymwysterau i allu wneud hynna. Enghraifft, os ydych chi'n gwybod fod rhywun hefo lot o raddau, hefo fatha PhD, maen nhw'n mynd i fod bach fwy, wel, sy'n ni'n dweud mwy na bach, lot fwy dibynadwy na rhywun ar Facebook sydd rioed wedi bod i coleg am fatha meddigyniaeth na'n byd. So dyma beth dwi hefyd yn annog chi feddwl ydy pwy sydd wedi sgwennu yr darn o'r wybodaeth yma. Hefyd, nesa, realistig. So, ydy'r gwybodaeth yn cyd-fynd â'r gwybodaeth da chi yn i'w wybod yn barod am y pwnc. Y rheswm dwi'n adio hwn ydy fod newyddion ffug lot o'r amser wedi cael i'w greu oherwydd mae'r fatha awdur eisiau iddo chi feddwl, allai'm coelio hyn, a wedyn pwyso ar y ddolen, a wedyn maen nhw wedyn di'ch tynnu chi fewn, maen nhw wedi cael chi ddod i'w gwefan nhw neu i'w post nhw, a wedyn dyna sut maen nhw yn cael i'w fatha pres lot o'r amser, fatha os da chi yn mynd ar wefan sydd hefo fatha hysbysebion, dyna sut maen nhw'n neud pres ydy drwy cael chi feddwl, mae hwn yn anghredadwy, a wedyn da chi'n mynd i darllen o, a dydy o'm yn wir, basically. So, os mae rhywbeth, os da chi'n gweld rhywbeth, os da chi'n gweld teitl neu beth sydd yn gwbl groes i'r hyn da chi yn ei wybod yn barod, cwestiynwch pam, cwestiynwch ydy hwnna yn far-fetched, ydyn nhw'n wneud hyn mwyn cael fatha reaction gen fi. So mae hwnna yn un peth i edrych allan am byd. Ac yn un olaf hefyd, cefnogi, neu cefnogaeth. Ydy'r ysgrifenwr, os na ysgrifenwr, os na awduron eraill hefyd yn deud yr un pethau. Dydy hyn ddim o hyd yn 100%, ond mae o'r rhoi syniad da iddo chi bod rhywbeth yn ddibynadwy oherwydd fydd yna lot o bobl eraill hefo cymwysterau dibynadwy yn deud yr un fath o beth. Os da chi'n gweld fatha erthygl yn deud rhywbeth gwbl groes i dydwch 10 fatha doctor, cwestiynwch pam fod hwn yn wahanol i bob peth arall da chi'n ei wybod am y pwnc. So mae hyn i gyd jyst yn rhywbeth allwch chi i'w wneud heddiw hyd yn oed i gychwyn fatha meddwl yn feirniadol am yr hyn da chi'n ei ddarllen. Mae o bach yn annoying actually, chos ers i fi fatha ddod i arfer hefo yr cwestiynau yma, dwi'n cwestiynu pob peth dwi'n i'w ddarllen, sydd bach yn annoying, ond at least dwi'n gwybod wan na i ddim coelio pob peth dwi'n darllen, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig yn enwedig yn cymdeithas modern ni rwan. Os gael dweud, yr un beth sy'n wastad yn syni fi ydy, y cwmnïau yma sy'n glyfar iawn i wneud i rhywbeth i edrych yn real. Fel bil gan BT neu rhywbeth felly. Dwi bron wedi cael yn sawl gwaith fy hun efo bethau fel yna. Byddwn ni'n siarad am hwnna, mae hwnna'n dros bwynt da. Byddwn ni'n siarad fwy am fatha scamiau felly yn y sesiwn ola, achos mae bobl, dwi'n casau galw nhw'n glyfar, ond mae scamwyr yn glyfar fatha y pethau maen nhw'n neud. A mae o yna i'n tricio ni ac i gael ni i'w goelio nhw, ac mae o jyst mor bwysig iddyn ni gwestiynu pob peth, ond fyddai'n rhoi tipiau ar gyfer scamiau a pethau. Un peth na i ddeud am scamiau cyn yr wythnos ola ydy wythnos dwytha ar yng nghariad i gael e-bost yn gwbl Gymraeg a scam oedd o. Ac dwi wedi bod yn deud ers oesoedd fatha, os da chi'n cael scam Cymraeg, fydd yr Cymraeg yn rili wael, fe chi'n gwybod syth bein nag scam dio, ac wir ydych chi, o gynnau'n syniad na scam oedd o. Oedd y Gymraeg mor fatha naturiol, ac just fel warning bach, maen nhw'n mynd yn glyfrach ac yn glyfrach. So, ond mi fyddai'n siarad fwy am hynna yn wythnos 6. So, gewch chi fwy o tools to your arsenal yn wythnos 6 am hwnna. Beth nesaf ni eisiau sôn am oedd nodau tudalen. Os ar rhywun yma yn defnyddio nodau tudalen ar y we'n barod, neu bookmarks ydyn nhw yn Saesneg?
Dwi'n fan mawr ohonyn nhw. Os da chi ddim, bydwch yn phoeni, neu ddangos ydych chi sydd wedi ddefnyddio nhw. Ond be ydyn nhw ydy ffordd idych chi allu arbed tudalen gwe idych chi gael fynd fewn iddo fo yn hawdd iawn eto. A na i roed wel, actually, ar y sgrin rwan, da chi'n gallu gweld yn fan hyn ar y top, mae gennau ffolderi yn fama, a mae gennau ffolderi ar gyfer lot o wahanol gyrsiau dwi'n ei wneud. So, cadw'n brysur, so mae hwn gyd yn gwahanol dudalennau gwe ar gyfer cadw'n brysur ar-lein, y Gymraeg ar y we, so mae hyn i gyd yn wefannau lle maen nhw yn hyrwyddo'r Gymraeg ar y we. Hel straeon, mae gennau nifer o dudalen y fama, a y rheswm mae gennau hein ydy pam dwi, er enghraifft, yn gwneud sesiwn ar hel straeon, dwi yn gallu clicio ar hein, a maen nhw'n mynd â fi i'r wefan yna yn syth bein. Mae o'n galluogi iddo fi beidio gorfod mynd i Google a chwilio am bob peth yn uniongyrchol. Maen nhw gyd yma iddo fi gael fatha mynychu cyn gymaint a dwi isio. So, maen nhw'n gallu bod yn really handy, a mi wna i ddeud, fatha, fel o'n i'n deud gyda, dwi ar ganol symud tŷ, a mae yna gymaint o ffurflenni dwi angen i'w lenwi, ac angen deud wrth yr llywodraeth bod fi wedi symud, a mae gennau just folder adre ar fan hyn o'r holl fatha dolenni dwi angen i'w lenwi a pethau, a mae wedi wneud o gymaint haws iddo fi. So, mae hyn yn gallu helpu pawb, basically. So, yeah. Nodau tudalen, so maen nhw'n cael i'w galw'n rhywbeth gwahanol ar gwahanol porwyr gwe. Os da chi'n gwybod beth ydy porwr gwe, dwi ar y funud yn defnyddio Google Chrome sydd yn porwr gwe. Efallai fydd gennych chi Microsoft Edge sydd yn porwr gwe arall, neu os da chi'n defnyddio dyfeisiau Apple, fydd gennych chi Safari. So, porwr gwe ydy be da chi'n ei ddefnyddio i fynychu yr we, basically. A mi fydd enw ar rhain yn wahanol ar bob un. So, ar Google Chrome lle dwi ar wan, mae o'n cael ei alw'n favourites. Ac fyddwch chi'n gweld ar dop y sgrin yn fan hyn, mae yna ryw seren bach yn fama. Dyna ydy favourites, basically. Dwi'n gwybod ar, actually, hold on, na, dwi wedi cymysgu'n hyn, bookmarks dio ar Google Chrome a favourites dio ar Microsoft Edge. Dwi'n meddwl dwi angen cysgu eto. Ond ie, bookmarks dio ar Google Chrome a ar Microsoft Edge favourites dio. Dwi wedi cymysgu'n hyn yn gyfan gwbl yna. Ond os da chi eisiau arbed fydda bookmark, nodyn tudalen, mae'r broses yn reit syml ar gyfer bob un yn nhw. Maen nhw'n reit debyg ar gyfer bob un yn nhw. So, dwi am fynd nôl i wefan GIG111, a dydych wan, dwi eisiau gwybod fwy am fatha fy iechyd dwi eisiau gwybod mwy am sut dwi'n teimlo. Wrach fyddai eisiau mynd ar y wefan yma reit aml. Be sy'n ni'n gallu gwneud ydy ar y top yma, mynd i'r icon seren man fan hyn, so bookmarks, clicio arno fo unwaith, a wedyn mynd i add bookmark yn fan hyn. So, dyma ni. Mae o'n galluogi iddo chi ail enwio, ond dwi'n mam ail enwio, so dwi'n gwybod be ydi o. A be allwch chi wneud hefyd ydy, allwch chi roed o mewn folder fel dwi wedi wneud yn fan hyn. So, dwi am ddewis folder, so choose another folder yn fan hyn. A wedyn, dyma ni, dwi am greu folder newydd o'r enw iechyd, gan ddewis y new folder ma'n fan hyn. A wedyn save. So, gadwch mi symud hwn i fan yma rwan. So, yn fan hyn, mae yna folder yma dwi'n newydd i'w greu o'r enw iechyd. Ac os dwi'n clicio ar hwn, a wedyn, actually, na i fynd allan o'r dudalen yma. So, na i fynd i iechyd, a wedyn GIG111 Cymru, a neith o fynd â fi yn syth i'r un wefan. A fydd hwn yn digwydd bob tro fyddai'n mynd ar-lein, fyddai'n gallu mynd arno fo bob tro gyda just un clic. So, mae o'n ffordd rili dda iddo chi allu cadw cofnod o'r wefannau ydych chi'n ei ddefnyddio yn reit aml. Dwi defnyddio nodau tudalen yn reit aml yn hun. So ie, mae hwnna jyst yn rhywbeth o'n i'n meddwl sy'n gallu bod yn reit handi i gadw cofnod o bethau. Nesaf, dwi eisiau sôn am y cwmwl. A nes i dwtsiad ar y cwmwl wythnos dwytha, ond na i fynd mewn i fwy o fanyldeb heddiw. Mae'r cwmwl yn cyfeirio at feddalwedd a gwasanaethau
sydd yn rhedeg ar y we. So dydyn nhw ddim yn rhedeg ar eich dyfeis chi, maen nhw gyfan gwbl ar y we. A da chi'n gallu cyrchu'r mwyafrif o wasanaethau cwmwl drwy'ch portal gwe chi. A mae hefyd rhai apiau yn cynnig, rhai cwmnïau yn cynnig apiau ar eich ffonau neu'ch tabletu hefyd. A rhai enghreifftiau o'r rhain, fel dwi'n mynd i ddangos chi mewn bach, Google Drive yn un esiampl o cwmwl, Apple iCloud os oes gennych chi iPad neu iPhone, mae Netflix, os ydych chi rioed i ddefnyddio Netflix, mae hwnnw yn gwmwl sydd gwbl ar-lein, Dropbox hefyd a Microsoft OneDrive. So mae yna nifer o rei gwahanol esiamplau o'r fatha cwmwl ar-lein. Ac o'n i'n meddwl, sa'n pwynt sôn am y cwmwl heb sôn am buddion y cwmwl. Oherwydd mae yna lot o bethau sy'n neud y cwmwl yn andros o boblogaidd, basically. Mae yna lot o bobl yn defnyddio'r cwmwl am y rhesymau yma. So un rheswm o bobl yn defnyddio'r cwmwl ydy oherwydd chi'n gallu cyrchu'r gwybodaeth da chi'n i'w arbed ar y cwmwl ar unrhyw ddyfeis sydd hefo cysylltiad gwe. So, enghraifft o hynna ydy, dydwch wan, dwi am roed ddogfen, dwi am arbed ddogfen sydd o'n nghyfrifiadur i ar y cwmwl, a dydwch wan dwi ar y ffordd i gwaith ar dren, a dwi wedi anghofio yng nghyfrifiadur i, ond mae gynnau'n ffôn i law. Fo fi ddim hefo nghyfrifiadur i, oherwydd dwi wedi rhoi y ddogfen yna ar y cwmwl, mi allai fewn gofnodi hefo'n ffôn i a mynychu yr un ddogfen yna yn hawdd. So, os sef o ddim wedi cael ei arbed ar y cwmwl, sy'n ni ddim yn gallu gwneud hynna achos sef o'n styc ar y cyfrifiadur sydd adre. Ond achos fod o ar y cwmwl, fyddai'n gallu mynychu o ar unrhyw ddyfeis fyddai hefo bryd hynny. Oherwydd hyn, mae cydweithwyr hefyd yn gallu gweithio ar yr un ddogfen, a mi fyddai'n dangos iddo chi esiampl o hynny mewn bach hefyd. A da chi hefyd yn gallu storio a gweld eich lluniau, heb ofni heb ofni gollio ar eich gliniadur neu'ch ffôn symudol. Dwi wedi clywed gymaint o bobl sydd pan maen nhw wedi colli ffôn symudol yn meddwl, na, dwi wedi colli'r holl luniau yna. Os da chi'n arbed y lluniau yna ar eich cwmwl chi, fo chi wedi colli'ch ffôn, da chi'n wedi colli unrhyw un o'r ffeiliau yna, achos mae o ar y cwmwl, a gallwch chi fynychu nhw wedyn ar eich cyfrifiadur, ar tablet, ar unrhyw beth arall. So does na ddim ofyn colli pethau pan maen nhw ar y cwmwl. Hefyd, un peth da am y cwmwl ydy, does ddim angen iddo chi gael peiriant drud sydd hefo lot o memory arno fo iddo chi gael arbed eich gwaith eich dogfennau. Y rheswm am hyn ydy fod yr cwmwl yn gweithio fel rhyw fath o hard drive, mae o'n cadw eich gwybodaeth chi gyd mewn un lle, heb orfod cymryd lle ar eich cyfrifiadur chi. A mae rhai cwmnïau hyd yn oed yn gwneud cyfrifiaduron yn enwedig ar gyfer defnyddio'r cwmwl, fel opsiwn cost isel i ddefnyddwyr ar farchnad addysg yn enwedig. Enghraifft fwyaf nodedig o hwn ydy Google Chromebooks, os da chi wedi clywed am Chromebooks. Maen nhw'n gweithio fel gliniadur bach, ond da chi'n arbed ddim byd ar y gliniadur, mae pob peth yn cael ei arbed ar y cwmwl. So, dwi am roed esiampl iddo chi wan o sut mae'r cwmwl yn gweithio a sut allwch chi drefnu ffeiliau a gyrru ffeiliau i eraill hefyd a cydweithio hefo bobl drwy'r cwmwl hefyd. A fyddai'n rhoi esiampl iddo chi o sut i gyrchu ar wahanol ddyfeisiau. Iawn, so dwi am fynd i'n nghwmwl yn fan hyn, lle dwi wedi arbed o, dyma fo. Wrach fo hwn bach yn gyfarwydd ers wythnos dwytha, lle nes i ddangos iddo chi sut i greu dogfennu a felly. So, dyma'r cwmwl sgynno fi. Mae o bach o lanast ar y funud. Dwi yn ymddiheuro, ddylai fi wedi wneud o'n fwy. Mae Aled yn ysgwyd i'w ben, dwi yn ymddiheuro. Ond dwi'n gwybod, mae'n organised chaos, achos dwi'n gwybod lle mae pob peth. So, ymddiheuriadau. Ond dyma ydy'r cwmwl, a be ydy hwn, ydy lle iddo fi uwchlwytho pethau o'n nghyfrifiadur i, fel o'n i'n deud, fel fo fi'n gallu mynychu yn rwle dwi, yn rwle yn y byd hyd yn oed, os ni'n gallu bod yn Australia a gallu mynychu hyn, dydy o ddim bwys. So mae hyn jyst y pethau, dwi dueddol i ddefnyddio ar mwy na un ddyfeis.
mwyn uwchlwyso pethau ar y cwmwl, da chi angen pwyso ar yr eicon newydd ma'n fan hyn. A wedyn, yn fan hyn, allwch chi uwchlwyso ffeil. A wedyn, dyma ni. So dyma'r llun wythnos diwethaf yn neud i bob peth rewi. So dwi ddim am ddewis hwnna. Ond na i roed docfen fyny. Pa fath o docfen eich roed? Neu lle roed fideo fyny. So mae gennau fideo yma sydd wedi greu cyfrif Google. So na i lwytho hwnna. A wedyn fydd o yn llwytho yn y gornel yma'n hyn. A wedyn unwaith fydd o wedi gorffen llwytho, fydd o'n cael i'w arbed yn fan hyn. A wedyn fydd o'n gallu mynd ar yn ffôn ni a mynychio drwy fanna, math yna o beth. So tra mae hwn yn llwytho, dwi'n newydd sylwi, dwi'n meddwl dwi wedi dewis yr fideo fwyaf hir, so wrach fydd o'n cymryd rhyw funud neu ddau. Ond tra mae hwnna'n llwytho, na i ddangos ydych chi sut i rhoi trefn ar eich ffeiliau hefyd. So, yn fan hyn, mae gyda ni fatha ffolderi, fatha gwahanol ffolderi yn fama. So mae gennau un yn fama ar gyfer y cwrs 6 wythnos, fel da ni'n neud yn fama. Gennau ffolder ar gyfer dogfennu gwaith, ond fel ydych chi'n gweld, mae'n dogfennu gwaith i'n bob man, so dwi'n wedi defnyddio hwnna dda iawn. Ond da chi'n gallu fatha rhoi ordor ar eich ffeiliau yn fan hyn. So, just drwy bwyso newydd, a wedyn yn lle uwchlwytho ffeil, allwch chi just pwyso'r ffolder newydd. A wedyn, ydy hwnna wedi gweithio? Dyma ni. A wedyn allwch chi roi teitl iddo fo, so na i roi cwrs 6 wythnos. A wedyn, fydd o'n dangos fyny yn fan hyn. Na, mae'n dangos fyny fanna. A wedyn, ellai wedyn llusgo be bynnag dwi isio i fewn i'r ffolder yna, i roi trefn ar yr cwmwl. A mae hwn wedi i'w gwblhau, so os dwi yn refresho hwn rwan, ddyle'r fideo yna fod yma yn rhywle. Dyma ni. So dyma'r fideo sydd wedi greu cyfrif Google. A sy'n ni'n gallu llusgo hwnna wan i... diolch gadael fi, dyma fo. Wneith o adael fi o fama. Llusgo hwnna fewn i'r ffolder cwrs 6 wythnos. A wedyn, dyna fo. So dyna sut ydych chi'n rhoi trefn ar pob peth. Os ydych chi eisiau gweithio hefo cydweithwyr, mae defnyddio'r cwmwl yn ffordd gwych o wneud hynna. Ac i fod yn onest, dwi'n gweithio ar y cwmwl o hyd efo gwaith. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu gweithio adre heb ddo fo. Un enghraifft ydy yr slides yma. So mae bob un o'n tîm ni yn gallu defnyddio yr slides yma, dim just fi. A mae bob un o'r tîm yn gallu gwneud newidiadau, da ni'n gallu cyflwyno fo. So mae hwn oherwydd fod o ar y cwmwl. Mae o'n golygu fod ni gyd yn gallu mynychio fod ni o wahanol rannau o Gymru. So i wneud hynny, allwch chi wneud hynny hefo fatha cyflwyniadau, hefo dogfennu. So na i roed esiampl iddo chi'n fan hyn. So mae gennau yn fama rhestr hyfforddiant cymunedau digidol Cymru. So dydych chwan dwi wedi bod yn gweithio ar hwn a dwi'n hapus efo fo, dwi eisiau i bobl eraill i weld o. Mi allai rannu hwn rwan hefo bobl heb iddyn nhw gael mynediad i newid pethau. So i wneud hynna, da chi angen pwyso ar y bwtwm rhannu yma ar top dde. A wedyn, be dwi am wneud ydy yn fan hyn fydd o'n deud gall unrhyw un ar y we sydd ar y ddolen hon i weld. So dwi'n hapus efo hynna, dwi'n eisiau neb newid ddim byd, dwi jyst eisiau bobl weld o. So be allai wneud ydy copio'r ddolen yn fan hyn. A be dwi am wneud ydy dwi am roed honno yn y blwch chat. A wedyn, ddyle eich bod chi'n gallu gweld hwnna os da chi yn pwyso ar y ddolen yna yn y chat wan. Ddyle fod chi'n gallu gweld yr ddogfen yma, ond methu i'w newid hi. So dyna sut ydych chi'n gallu gwneud hynna, ond os da chi efo cydweithwyr, da chi'n meddwl, dwi'n hapus efo beth dwi wedi wneud, ond dwi eisiau i Bob newid rhywbeth, neu dwi eisiau i Bob adio rhyw ddyddiad arall i'r calendar. Aled. O'n i jyst yn gwybod, dwi yn gallu highlightio fo i gopio fo os dwi eisiau. Yndi, so mae hwnna, dyn nhw methu ysgoi gwneud hynna, achos da chi'n gallu gwneud hynna efo bron bo unrhyw destun ar-lein. Ond dyle fod chi methu newid ddim byd, so fatha dyle fod chi'n gallu newid unrhyw destun am byd fel yna jyst i'w gopio fo. Ond wedyn o safbwynt 2 berson neu tîm bach yn gweithio yno fo, dim ond nhw fydd yn cael mynediad i hwn anyway, ynddo?
Ie, yn union. So, wel, mae'n dibynnu ar sut ydych chi eisiau rhannu o. Os ydych chi eisiau i rywun newid o, yr opsiwn ydy, mae'n hynod o debyg, really. So, sa chi'n dewis y rhannu mewn fama. Ond yn lle gadael i hwn fod unrhyw un ar y we sydd yn sydd yn gweld y dolen hon, allwch chi newid hwn yn fan hyn, fel fod bobl yn gallu golygu o. So, os da chi yn, wel, allwch chi roi sylwebydd hefyd. So, mae sylwebydd, be mae sylwebydd yn neud, ydy mae o'n galluogi i bobl rhoi sylwebau ar yr ochr. So, eto, ddim yn gadael iddyn nhw newid y testyn, ond maen nhw'n gallu rhoi dwi'n galw nhw fatha post-it notes ar yr ochr, lle allwch chi ddeud fatha angen newid hwn, neu mae hwn rhy hir, neu dydy hwn ddim yn gywir, neu beth fel yna. Ond dwi am roed esiampl o'r golygydd yma, sydd yn galluogi iddo chi newid unrhyw beth ar y sgrin. So, dwi am newid hwnna, copïo'r ddolen a'i roed yn y chat eto. So, os da chi yn pwyso ar yr un ola neu dwi newydd yrru, fyddwch chi yn gallu newid hwnna wedyn ar eich sgrin, a gobeithio fyddwch chi'n gallu gweld y newidiadau ar yn sgrin ni. So, mae croeso ydych chi'n neud hynna, dwi ddim yn precious am yr ddogfen yma, so mi allwch chi newid o cyn gymaint ydych chi eisiau a gweld sut mae'n newid ar yn sgrin ni oherwydd eich bod chi'n ei wneud o. So, allwch chi newid lliw y testyn os hoffech chi, allwch chi, o dyma ni, dwi'n gallu gweld fod rwy'n, allai'm gweld pwy dia, ond allai weld fod rwy'n wedi highlightio hwnna. Allwch chi newid y lliw, allwch chi newid yr ffont os hoffech chi. Be bynnag sydd well gyda chi. Dyma ni, mae rwy'n yn teipio. Perygl. Gyda'i deimlad na Aled di hwnna. Ond dyna sut mae'n gweithio, dyna sut ydych chi'n gallu gweithio ar yr un ddogfen, ar yr un adeg, drwy y cwmwl. A dwi'n meddwl bod hwn yn ffordd really modern o weithio. Da ni wedi bod yn neud o ers y pandemig, really, lle da ni wedi bod yn gweithio ar yr un ddogfen ni, fatha ar yr un amser. Dibynnu ar beth ydych chi'n neud, mae'n gallu bod reit confusing pan dwi'n deud o fel yna. Ond os da chi eisiau, fatha dydwch, da chi efo rhyw fath o llinell amser a ydych chi eisiau lot o bobl lenwi iddo fo,ellith bobl just dipio fewn ag allan pe bynnag maen nhw eisiau. A hefyd, un peth really dda, dwi'n meddwl cofio sut i sôn am hyn wrth dwytha, ond un peth really dda am gweithio ar y cwmwl ydy, da chi'n mynd gorfod arbed ddim byd. So, efo hwn wan, os da ni'n newid o beth, so os ni'n rhoi, os da ni'n dileu y frawddeg yna, dwi'n angen safio ddim byd, dwi'n angen arbed ddim byd, mae o'n arbed yn automatic, oherwydd fod o ar y we. So mae hwn yn really dda os da chi'n un sydd ddim yn dda am arbed ddogfennu a da chi wedi bod yn gweithio ar rhywbeth am ryw awr a wedyn mae'r cyfrifiadur jyst yn marw. Da chi ddim wedi colli'n byd os mae hynna'n digwydd, oherwydd mae pob peth yn cael ei arbed yn syth bein. So mae'n ffordd really dda o weithio, really. Dwi'n fan mawr o weithio drwy'r cwmwl fel hyn. So ie. Emma, gais ofyn, sori Mair a Magret, jyst rhywbeth efo loes y fynd yn gweithio, achos mae'n amlwg mae loes yn byw gyrion Llambed, a dwi'n Nghaerdydd fan hyn, a dyn ni byth yn gweld yn gilydd heblaw ar sesiynau fel hyn, ni'n ffonio bron bob dydd gyda llaw, ond so, fe allan ni fod yn ystyried yn hytrach bod ni'n cadw, dweud rhywbeth fel rhestr dosbarthu eisteddfodau yn lleol, rhestr o ysgrifenyddion neu caderyddion ac yn y blaen. Fe allan ni fod yn rhannu rhywbeth fel hyn yn ganolog yn hytrach a bod yn rhestr i falle'n out-to-date neu bod hi'n loes out-to-date neu rhywbeth felly. Yn union. Gofyn y syml yn fanna felly. Dyna beth sy'n really dda am hwn ydy fatha, mae o'n cael gwared o'r, fatha dwi'n cofio'n hen swyddi, o gynnau byth syniad os oedd y ddogfen o'n i'n gweithio ar yr un fwyaf diweddar, achos o'n i jyst yn trystio pwy oedd wedi arbed o tro dwytha. Ond efo hwn, da chi'n gwybod fod yr fersiwn yma, hwn ydy'r un fwyaf diweddar, achos mae pawb yn gweithio ar yr un, mae o'n cael ei arbed yn syth bein, a ia, mae o'n arbed gymaint o gamgymeriadau oherwydd fod chi wedi trilio hanner awr yn rhoi gwybodaeth yn y ddogfen anghywir. Mae'n handi iawn ar gyfer hynna.
Ond ie, dwi hyd yn oed, dwi'n defnyddio dogfen fel yma, fatha yn bersonol, dydwch wan, fatha, wel, hefo fi'n symud tŷ, mae gennau ddogfen fel yma o'r holl gwmnïau fatha egni, cwmni we, os yna nhw'n gweithio, fatha yr holl gwmnïau yma gyda ni, fatha da ni'n mynd i fod yn talu biliau pethau, mae gennau o'i gyd ar un ddogfen a mae'n cariad i yn gallu i'w fynychu hefyd. So os mae o'n setio direct debit fyny, mae o'n gallu mynd ar i'w ffôn o ac yn rhoi rhywbeth yma. So mae o hyd yr un fwyaf diweddar, really. So ie, dwi'n fan mawr o'r cwmwl, dwi'n siŵr da chi'n gallu deud. Dwi wedi bod yn sôn amdano fo ers 2 sesiwn wan. Cyn iddo fi symud ymlaen, oes yna unrhyw gwestiynau ynglyn â'r cwmwl da chi eisiau wybod mwy am, fatha, cyn iddo fi symud ymlaen? Heb swnio'n dechnegol, ond gyda rhywbeth fel Google, mae'n gyfyngiadau ar faint o gof sydd gen ti mewn oes. Oes. Petai ni, a dyw hyn ddim yn berthnasol iawn, dwi'n meddwl i ni fel cymdeithas, felly, ond falle dros y blynyddoedd i ddod, bydd mwy o bobl eisiau rhannu rhyw fideos o bach. Ond mae fideo'n cymryd lot o gof yn dydi mewn cymariaeth a dogfen. Yndi. So mae gennych chi 15 gigabytes o fatha storfa iddo chi ddefnyddio yn gwbl am ddim. Dwi ddim yn cofio faint ydi o ar ôl hynna, os ydych chi eisiau prynu data ar ôl hynna. Mae gennau deimlad rhyw fatha 5 punt y mis neu beth fel nedio. So os gennych chi fel cymdeithas fatha yr arian i wneud hynna, dwi'n meddwl fod o werth o achos mae o'n rhywbeth allu pawb fanteisio o. Ond dwi'n meddwl nes i ddweud, wythnos dwytha, dwi'n yn cofio nes i ddweud, ond dwi wedi bod yn defnyddio Google Drive ers blynyddoedd. Dwi eisiau dweud fatha bron 10 mlynedd, ac dwi eto heb gyrraedd yr 15 gigabytes. So mae o un o'r ei gorau ar gyfer faint o le sgynnych chi, faint o storfa sgynnych chi. Mae o reit, un o'r ei gorau dwi wedi ffindio anyway. Ond beth sy'n ni'n awgrymu, os da chi eisiau rhannu lot o fideos, beth da ni deddol i wneud ydy i'w chluso nhw ar YouTube. Dwi'n siŵr fod chi'n neud yr un peth, ond oherwydd fod yn cymryd gymaint o le, fatha storfa, da ni'n ffeindio fod o jyst ddim werth arbed nhw mewn rhywbeth fel yma, a jyst wsio beth fel YouTube lle sgynnon nhw ddim cyfyngiadau ar gyfer fatha faint o fideos da chi'n gallu lwytho. So mae hwnna jyst yn un opsiwn hefyd os da chi yn rhedeg allan o le i wneud rhywbeth fel yna hefyd. Dwi'n meddwl falle bod hwn yn drafodaeth gyda ambell i steddol sydd falle yn defnyddio fideos nes i wedi symud i'r maes yna eto. Mae rhai defnyddio, dwi'n cofio yna, ddim YouTube. O Vimeo? Di hwnna'n un? Ie, mae hwnna'n un arall. Beth yw'r un? Ddim bwyd sen. Beth yma, mae nhw'n defnyddio rhywbeth tebyg, ac mae'n ffordd da i rhywun sy'n cystadlu, a wedi gwneud i llefaru ar ei ffôn, i ddanfon i beth mlaen, a wedi mae rhywun gallu rhoi trefn arnyn nhw wedyn, cyn i rhyddhau nhw'n fyw o felly. So be fyswn ni'n licio meddwl ydy maes o law wedi bod yna rhyw ffordd, efo'r holl awyddisiadau cymreth yma, bod yna rhyw ffordd allan ni allan fod yn haws i bobl i feddwl, dwi'n dilyn y trywydd yma, dwi'n eisiau gwybod am opsiwn 3, 4, 5, fel hyn mae'n neud i, ti'n bod? A dyna pam da ni yn ddeddol i ffocysu ar Google, fatha yn ystod y cwrs yma, achos da ni wedi cael adborth gan bobl, fatha pam da chi'n mynd sôn am Microsoft, pam da chi'n mynd sôn am hyn a hyn, ond iddyn ni, da ni'n ffeindio, mae bron pob peth o fewn Google. Mae hyd yn oed YouTube yn rhan o Google. So fatha, os da chi'n gallu cael pob peth mewn un lle, ac hefyd beth sy'n dda hefo defnyddio yr un math o gwmni, ydy fod pob peth, unwaith da chi'n gwybod sydd wedi defnyddio un peth, mae'r llall yn dod yn fwy naturiol iddo chi. So dyna beth da ni'n drio i'w hybu ydy, does dim rhaid cymlethu pethau drwy ddefnyddio'r holl bethau gwahanol yma. Os da chi'n gallu, dwi'n yn gwybod beth yw'r gair Cymraeg am hwnnw, ond fatha streamline, mae o werth wneud, a ellwch chi fydda arbed amser drwy wneud hynna. Dropbox oedd yr un o'n i'n cofio, dyna beth. Dropbox, ie. So dyna oedd y scam. Hwna'n ddrud ar y ddweud hefyd. Mae hwnna'n lot drytach, a da chi'n cael llai o data hefyd. Ond Dropbox oedd y scam ar un hariad i gael yn y Gymraeg wythnos dwytha. So Dropbox ffug oedd o, ac rwy'n yn dweud, allwch chi jecio hwn iddo fi, please, ond dim gan Dropbox, ond dyna be o'n nhw'n trio edrych fel.
Anyway, dwi'n mynd off tangent fan yma bach. A fi, Felly fi'n sori. meddwl. Na, mae'n iawn, peidio roi ni. So ie, nesaf dwi eisiau sôn bach am sut i fynychu fatha cynnwys ar-lein, ac yn benodol sut i gael fatha adloniant ar-lein. Ac dwi'n meddwl fod hwn yn rhywbeth eto sydd wedi bod yn bwysig dros y pandemig. Dwi'n ni'n sut sy'n ni wedi para heb Netflix, heb fatha gwrando ar gerddoriaeth ar-lein. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod mor bod. Ac jyst gwybod fod gymaint o bobl heb gael defnydd o'r pethau yma. Dwi'n meddwl fod o'n bwysig iddyn ni allu gwybod sut i fynychu pethau adloniant ar-lein a sut i rannu efo eraill hefyd. So i gychwyn, dwi eisiau sôn am cerddoriaeth ar-lein. Dwi'n meddwl cerddoriaeth, mae pawb yn licio cerddoriaeth. Dwi'n di abo neb sydd ddim yn licio rhyw fath o gerddoriaeth. So dwi'n meddwl hwn yn, mae hwn yn bwysig i bawb. A mae yna lot o wahanol ffyrdd ydych chi ddarganfod cerddoriaeth ar-lein yn gwbl am ddim dyddiau yma. Dwi wedi rhoi rhai opsiynau am ddim a rhai opsiynau sydd yn daliedig yma'n hyn. Ond yr un cyntaf dwi eisiau sôn am ydy yr app Aptone. Os ar rywun yn fama wedi clywed am Aptone o blaen? Do a na. Os da chi heb glywed amdano fo, be ydy o ydy gwefan ag app lle allwch chi rando ar bron unrhyw gân Cymraeg sydd wedi cael ei wyryddhau gyd mewn un lle. Mae o'n app rili dda, fatha dwi wedi defnyddio fo fatha o'r blaen a mae yna lot o ganeuon arno fo iddo chi gael fatha creu playlists yno fo a pethau fel yna. Yr unig beth ydy, mae rhaid iddo chi dalu amdano fo ar ôl y mis cynta. Dwi'm yn cofio faint yn union do, mae gennau deimlad fod o ryw 500 y mis, ond os da chi eisiau trio fo allan, mae o am ddim am yr mis cynta, a does am rhaid iddo chi roi unrhyw fanylion talu tan bod chi wedi gorffen yr mis yna, so does na ddim risg iddo chi fatha dalu am rhywbeth da chi'n isio. So mae o werth ydych chi drio. Mae ar gael ar fatha Apple ag Android. Dwi bron yn siŵr fod ar gael ar gyfrifiadurau hefyd. Ond os da chi fatha ddim eisiau talu amdano fo, mae Spotify hefyd yn opsiwn da iawn os da chi eisiau un fatha am ddim, opsiwn arall am ddim. So dwi am roed siampl o Spotify ydych chi fan hyn. So enghraifft, so dwi am mynd nôl yma, so dwi am mynd i search. So dyma Spotify, allwch chi gael o eto ar gyfrifiadur, ar ffôn symudol neu ar tablet. Mae o gwbl am ddim ydych chi lawrlwytho, ac allwch chi rando ar unrhyw gân neu unrhyw bodlediad drwy Spotify, gwbl am ddim. Os da chi hefo'r cyfrif am ddim, mi fydd yna hysbyseb bob ryw 5 can, beth fel yna. Mi allwch chi dalu amdano fo i gael gwared o hwnna, ond i fod yn onest, idych chi drio fo allan, da chi'n angen talu amdano fo o gwbl. A drwy Spotify, da chi'n gallu chwilio am lot o bethau Cymreig arno fo. Fatha, dwi wedi synnu ar faint o bethau Cymreig sydd ar Spotify. Ac yr unig beth dwi'n ei wneud ydy mynd i'r blwch chwilio yma fama a jyst roed Cymru. A fyddwch chi'n gallu gweld bod yna nifer o artists fatha Cymreig. Am ryw reswm, dwi'n gwybod pan fod Miley Cyrus wedi dod fyny. Dwi'n cymryd achos fod Cyrus yn edrych fel Cymru. Ignoriwch chi, dydy hi'n fod i ddod fyny. Ond mae yna lot o bethau Cymreig yma. Un peth really cool hefyd, mae Spotify i'w hun wedi creu fatha rhestr o ganeuon, fatha Can y Cymru, o caneuon Cymreig, fatha modern a hen. A maen nhw'n cael eu diweddaru bob rhyw flwyddyn, rhyw flwyddyn y ddau, hefo pa ganeuon sydd bod yn boblogaidd dros y flwyddyn honno. So mae hwn jyst yn ffordd ydych chi ddod i fatha darganfod caneuon newydd. A hefyd, mae o'n neis ar gyfer hel atgofion, so allwch chi chwilio am hen ganeuon, fatha o'ch plentyndod chi. So mae yna lot o bethau yma, a hefyd, tra dyn ni ar y pwnc, mae yna lot o bodlediadau Cymraeg yma hefyd. So mae yna lwythi fan hyn, so mae yna rei ar gyfer bobl yn dysgu Cymraeg. Mae yna un yn fama, os da chi wedi clywed am yn y Saesneg, Couch to 5K, ar gyfer bobl sydd eisiau dechrau rhedeg. Mae yna un yn fama sydd yn y Gymraeg. Mae yna bodlediadau ar gyfer fatha newyddion fatha chwaraeon a felly. So mae yna lot o bethau at ddant bawb yma'n hyn, really.
So ia, na i mynd on fwy am Spotify, ond os da chi'n eisiau talu am apps hwn, mae o'n opsiwn arall sydd am ddim. A hefyd, opsiwn o'n eisiau sôn am hefyd oedd BBC Sounds. Dydy'r app ddim yn y Gymraeg, ond maen nhw yn cynnig yr opsiwn iddo chi rando ar Radio Cymru drwy yr wefan neu drwy'r app, a mae o gwbl am ddim iddo chi rando. Maen nhw hefyd hefo podlediadau Cymreig ar BBC Sounds. Yr un fwyaf diweddar Cymraeg dwi wedi gwrando ar oedd podlediad Tudur Owen am hanes Cymru, a mae hwnna ar BBC Sounds gwbl am ddim iddo chi rando. So mae yna lwythi o bethau Cymreig, a mae yna fwy a fwy bob blwyddyn o bethau Cymreig yn cael i'w rhoi ar yr platfform yma. Iawn, hefyd, cyn i fi mynd mlaen, mi fyddai'n sôn am YouTube reit aml dros fatha'r 10 chwarter awr nesaf yma, ond mi allwch chi hefyd ddefnyddio YouTube i ffeindio ganeuon. Yn enwedig hen ganeuon ac hyd yn oed fatha caneuon o gyngherddi ar eich i fynd i fatha oesoedd yn ôl. So un esiampl oedd, dwi'n cofio pan o'n i yn ifanc, dwi'n meddwl o'n i'n blentyn, ac nes i fynd i weld Bryn Terfel yn y Mil Carnarfon, ac ond just allan o curiosity mwy na'm byd, nes i fynd i chwilio i weld os o'n i'n gallu gweld y cyngerdd, a nes i ffeindio fo. So mae'n dan os ydych chi fatha, allwch chi hel atgofion, gwrando ar hen gadneuon drwy wneud hynna. So mae YouTube yn adnodd gwych ar gyfer hynna. Ond dim dyna fydd yr tro olaf fi siarad am YouTube, dwi'n gaddo iddo chi. Ond sôn fatha nesa, mynd mlaen o gerddoriaeth, mae'n bwysig i ni wybod sut i gyrchu fideos ar-lein hefyd. A dwi'n meddwl fod hwn yn rhywbeth, mae lot o bobl deuddol i beidio defnyddio achos fod nhw'n hefo Sky neu maen nhw hefo fatha teledu, fatha dydyn nhw ddim eisiau dechrau defnyddio beth newydd. Neu mae hwnna, fatha mae gennau rieni sydd ddim yn defnyddio iPlayer, so fatha os mae nhw beth ar BBC sydd maen nhw wedi methu, dydyn nhw'n boddro i edrych ar iPlayer, a dwi fatha, mae am ddim, waith i chi wneud o. So ia, os da chi eisiau fatha cyrchu fideos, mae yna lot o wahanol opsiynau dyddi yma. Eto, yn fan hyn, mae yna rei yn nhw am ddim a rhai yn nhw sydd yn dalgedig. So yn fan hyn, mae Netflix a Disney Plus, da chi'n gorfod talu am y ddau yma. A mae o'n fisol, dwi'n cofio faint ydi o, i fod yn onest, dwi yn rhannu Disney Plus yn ffrindiau. Dylen ni'n fod yn hyrwyddo hynna, ond dyna beth dwi'n neud. So ia, os da chi'n gallu neud hynna, da chi'n arbed arian. Ond mae'r ddau yma yn daliedig, ond mae ITV Hub, S4C Click, All 4, dwi'n meddwl di enw hwn a BBC iPlayer, hein i gyd, gwbl am ddim iddo chi ddefnyddio. Yr unig beth na i ddeud ddo, jyst so dwi'n mynd fewn i trwbl, ydy hefo iPlayer, mi ydych chi angen leisians teledu i'w defnyddio fo. Doedd am arfer bod y ces, ond ia, maen nhw wedi newid o, so da chi methu defnyddio BBC iPlayer heb eich leisians. Ond ia, na i roed esiampl iddo chi wan o S4C Click. So dyma S4C Click, a be mae o'n neud ydy mae o'n rhoi llwythi o raglenni Cymreig o S4C fyny'n fama iddo chi gael gwylio unrhyw bryd da chi eisiau. So dwi actually ar y funud yn mynd drwy Round a Round fatha cyfresu cynta o Round a Round. Dwi ar cyfres 3 ar y munud, a mae actually yn really nostalgic fod fi mond rhyw 2 oed pan mae'r ddod allan. Ond dyna beth dwi'n trio neud, wel dyna beth dwi'n mynd drwy rwan. Dwi'n gwybod ar ganol lockdown hefyd. Diolch Emma, ti'n ei fi dim yn hen fyna ran. Sorry. Ar yr ymgyrch i lansio Round a Round blynyddoedd. Na. Oh my gosh, yeah. Cos pa flwyddyn oedd ar efo... A Change of Music sydd wedi bod efo gwahanol bands a beth i dros y blynyddoedd. Ond anyway, diolch. Pa flwyddyn ar efo gael ei lansio? Ydy naw... O gan ei wallt byd hynny, so dwi'n cofio hefyd. Wel, yr un dwi'n gwylio cyfres 3 rwan, a dwi'n gwybod arna rwy'n sôn fod hi'n 1997, so sy'n ni wedi bod yn 2 oed adeg yna. So dyna sut dwi'n cofio fo. Na, dwi'n cofio, oedd e'n reit exciting, ond hysbysebio mewn sinemau a bob dim. Waw!
waw! Llandudno, Cynghaerdydd ac Aberystwyth, ti'n fawr? O, Ie, waw! ie. Wel, dwi'n gwybod yn y cychwyn, ar nhw gael fatha bobl o Bike y Grove i helpu a pethau'n dod, fatha, Do. Do. oedd o'r real experiment, so fatha, ond da chi'n gallu deud, fatha, dwi'n gwylio nhw wan a dwi'n rili mwynhau Grange nhw, Hill so... hefyd, ie. A Grange Hill Ia, a dyna boi ni. Brookside yn mewn hefyd. Yn Dyna helpu. ni, ia. Ond mae di wneud gwahaniaeth, achos mae dal i fynd, yn rei, so fatha, mae rai fod Round wedi a round. gweithio. Round a round, yn union. Ond mae, ia, S4C yn wych, ac yn ganol cyfnod clo, mi arnyn nhw ddod a lot o hen raglenni nôl. Fatha, dwi'n gwybod yna lot o Come On Midfields, o Tipyn o Stad, Emin Rock and Roll, fatha, yna lot o bethau fatha o'r, fatha, 2000 cynnar fatha arno ddod nôl, so mae yna lot o bethau ydych chi fatha chwilota ac edrych fewn i weld os yna beth o ddiddordeb ydych chi yma. A hefyd, o'n i jyst eisiau danos iPlayer, achos yn debyg iawn i S4C Click, mae nhw hefo llwythi o raglenni o S4C fan hyn. So os da chi'n mynd i Sianeli fan hyn, a wedyn S4C, mae gyda nhw lwythio pethau eraill fan hyn idych chi ddal fyny efo. A hefyd, un peth o'n i eisiau danos iddo chi, a dwi'n yn cofio lle mae o wan, ydy o'n fan hyn, dyma ni. Mae S4C Click, os oes gennych chi blant neu os gennych chi fatha plant yn y teulu, mae gen S4C Click QTube, a mae rhaid i fi ddangos hwn achos mae o mor cute, mae'r enw yna mor cute, QTube. A ie, mae hwn jyst llawn rhaglenni plant idych chi gael defnyddio fatha os gennych chi blant yn y teulu, basically. So mae hwn hefyd yn andros o handi. So dyna fatha cyrchu fideos ar-lein. Hefyd, fel ni'n deud, YouTube. Mae YouTube yn wych ar gyfer fideos. Pwy sa'n gallu rhoi, mae gynna i un yn fama rwan, Super Ted Cymraeg, ond pwy sa'n gallu rhoi esiampl o hen dyledu, rhaglen dyledu Cymraeg o'ch chi arfer gwylio. Na i drio ffeindio fo ar YouTube. Miri Mawr. Miri Mawr? Iawn, gadewch mi drio. Miri Mawr. O, dyma ni, TV show. Dyma ni. O, mae'n advert. Typical. Mae'n hyd hysbyseb. It's okay not to know. O, i'n Google, dio, anyway, so dyn ni wedi bod yn sôn am Google. Pedwar eiliad. O, hysbyseb arall? Na. Dyma ni, iawn, dwi'n mawan. Diddorol. Hynod. I hwn yn gywir? Ymgais dda, Llewsi. Ond, na, na i ddim deud dim byd. Mi fysach chi'n meddwl bod hwn yn un tawedog iawn yn bysach. Diolch dal i ddim na. O ia, o gynnau, dwi wedi clywed am Miri Mawr rhai fi gyfaddau, ond o hwnna'n hit and miss efo fi fan'na. O'n i fatha, dwi'n gobeithio fo nef Miri Mawr ar ôl i fi sôn am YouTube cyn gymaint. Ond mae'n danos ydych chi, mae yna gymaint o bethau ar YouTube. So, ia, mae hwnna'n opsiwn da hefyd. Os ydych chi eisiau gwylio hen raglenni a falle, mae yna gymaint o opsiynau ar YouTube hefyd. Ia, o'n i eisiau sôn am hwnna fatha opsiwn am ddim arall. Hefyd, allwch chi fod yn greadigol ar-lein. Mae gennym ni sesiwn yn gyfan gwbl ar sut i gadw'n fatha brysur a sut i gadw'n greadigol ar-lein. Ond rhai esiamplau sgynnon ni fatha yn fan hyn ydy yr app Pinterest, sef hwn, sydd yn galluogi iddo chi greu basically fatha pinboards, ond ar-lein o'r pethau sydd yn eich ysbrydoli chi. So, ar y funud, mae gynna i pinboard o fatha lliwiau paent, fatha dodrefnu, pethau fel yna, ond dwi'n nabod bobl sydd wedi defnyddio Pinterest ar gyfer cael fatha patrymau gweu, enghraifft, patrymau crosio, a mae'n ffordd dda iawn o gadw'n greadigol. A hefyd, mae gennym ni'r wefan yma sef This is Sand, a dwi am roed esiampl iddo chi o hwn wan, so dyma This is Sand, mae'n edrych yn hynod o boring ar y funud, ond sut mae'n gweithio ydy, da chi'n gallu creu cerflunau gan fatha ddisgyn tywod ar y sgrin. So, os dwi'n llusgo
dyma ni, os dwi'n llusgo yn llygoden ni ar hyd yr sgrin, mae o'n dechrau disgyn tywod, a dwi'n gobeithio ar y gwylod yma na, ydych chi'n gallu gweld lle mae o yn dechrau fatha peintio hefo'r tywod. A mae o'n gallu bod yn hynod o therapeutic. Dych chi, os ni'n stopio siarad hefyd, mae'n siŵr sy'ch chi'n gallu clywed yr tywod yn disgyn hefyd. A dych chi'n gallu creu pethau really fatha lefel lot o fanylder yn efo. Dwi'n hefo'r sgil yna eto, ond dwi weithiau pan dwi'n teimlo'n stressed, neu os dwi just isio ffocysu ar rhywbeth fatha penodol, na i just wsio hwn a na i just fatha wneud rhyw fath o gelf, dwi'n meddwl sy'n neb eisiau prynu, ond mae o'n neud iddi fi deimlo'n relaxed anyway. So mae hwn jyst yn ffordd andros a hawdd i rywun fod yn greadigol ar-lein, ac allwch chi gael hwn ar gyfrifiadur neu ar fatha tablet neu ffôn hefyd. Ond ie, mae yna lot o ffyrdd o fod yn greadigol. Mae gennym ni hefyd gwrs o'r enw fatha hel straeon digidol, creu straeon digidol, so yn y Saesneg digital storytelling. Ac mae'r cwrs yma ar gyfer gwneud fideos byr o straeon, eich straeon chi, neu straeon bobl dych chi yn ei wydnabod. So dwi am roed esiampl o'n stori digidol dwi wedi wneud drwy gwneud y cwrs yna, ac mae o am wyliau nes i gymryd yn y 90au, so na i just roed hwn mlaen rwan. Dyma fi yn Awst 1997 yn smalio bod yn arweinydd tren ar rheilffordd Talyllyn tra'r wyliau hefo mam a dad. A dyma fi eto, hefo mam ar yr un gwyliau, ar lan y môr yn Borth, yn mwynhau'r tywydd poeth a dipian traed yn y dŵr. Hwn oedd y gacen penblwydd gorau fyswn i rioed wedi gallu gofyn am yn 4 oed. O'n i'n fan mawr ar y band Eden yn tyfu fyny, felly o'n i wrth fy modd. A fi yn gafal yn fy mrawd yn Tŷ Nain yn 1999, chydig fisoedd ar ôl iddo gael ei eni. A dyma fi y dolyg hwnnw yn hapus fy myd ar ôl cael gwisg nyrs gan Santa. O'n i'n caru'r gwisg yma. Mae hwnna jyst yn esiampl arall o sut i fod yn greadigol, hynod a hawdd hefyd, fatha, oedd o jyst, yn ffordd really neis o ddefnyddio technoleg mewn ffordd fatha reit hwyliog, a dwi'n gwybod bod yna lot o bobl dwi wedi hyfforddi dros yr flwyddyn dwytha sydd wedi creu straeon fel yma ar gyfer i'w teuluoedd, dyn nhw heb weld estalwm fatha achos o cyfnodau clo a ballu. So, mae hwnna jyst yn un ffordd arall o fod yn greadigol. Sori, os gael beth i mewn, dwi'n gwybod mae Deian a Deian yna, o'n i'n mynd i drefnu rhyw gwrs felly mis Tachwedd rhan gymdeithas. Oes. Ni wedi dal yn ôl rhan tan y flwyddyn newydd. Iawn. So os dim dyddiad eto, so mae hwnna a podlediad dwi'n meddwl. Briliant. Gret os rhywun ar straeon bach i rannu. Briliant. Wrth gwrs, da ni di bod yn neud rhai yn ddiweddar hefo. Dwi'n gwybod os da chi wedi clywed am y prosiect be di o'n y Gymraeg? Get That Together di o'n y Saesneg. Dod at ein gilydd neu beth dio. Lle mae bobl dros Gymru wedi bod yn creu straeon fel yna, ond i ddangos bobl sydd wedi bod yn shieldio sut mae siopau a fatha swyddfeydd doctoriad wedi newid dros y flwyddyn a hanner dwytha. So maen nhw'n gallu gwneud fatha straeon really fatha pwerus a positif. Ond cyn iddyn ni adael heddiw, o'n i hefyd eisiau sôn yn sydyn iawn am fatha sut i ddysgu sgil newydd hefyd. Oherwydd mae bod ar-lein jyst yn dangos chi faint o bethau allwch chi ddysgu bob dydd yn gwbl am ddim, jyst achos fod gennych chi gysylltiad gwe yn eich cartref. So, un esiampl ydy drwy dysgu iaith newydd, yn drwy defnyddio rhywbeth fel Duolingo, neu allwch chi ddysgu sut i wneud bach o DIY. Dwi'n gwybod fyddai'n gorfod dysgu sut i wneud bach o hynna yn yr misoedd i ddod, ond allwch chi defnyddio beth fel YouTube i ofyn fatha sut i newid tap, neu sut i teilio'r gegin, neu be bynnag fel yna, allwch chi ddysgu sgil newydd fel yna. Allwch chi hefyd fatha dysgu sut i edrych ar ôl blanhigion, sut i goginio prydau newydd. So fatha nes i fynd ar YouTube gyna, nes i jyst chwilio am reseitiau, a mae yna loads o fideos yma'n hyn o fatha bobl jyst isio dysgu ddech chi sut i fatha
goginio prydau newydd. So dwi'n meddwl fama, mae gennym ni Dudley sydd yn danos i rwy'n sydd i wneud mince pies. So mae hwnna, os da chi isio gwers am ddim gan Dudley, dyma'r ffordd i wneud o. So ie, mae yna lwythi o ffyrdd iddo chi ddysgu sgil newydd. A hefyd, mae yna wefan, a mi wna i roed hwn, mooc.org, dwi'n meddwl di yno. Dyma fo. Mi wna i roed hwn yn yr adnoddau hefyd. So mae mooc.org yn ffordd iddo chi mynychu cyrsiau bychain o gwmpas y byd yn gwbl am ddim. A maen nhw gyd o fatha prifysgolion ar draws y byd. A da chi'n gallu fatha i'w cymryd nhw am ddim. So dyma ni, so mae yna lwythi o bethau allwch chi ddysgu yn fan hyn. Os da chi eisiau dysgu mwy am fatha gwyddoniaeth cyfrifiaduron, os da chi eisiau dysgu mwy am Excel, marchnata, gwyddoniaeth, jyst be bynnag da chi eisiau, mi fydd yna gyrsiau yn fan hyn iddo chi gymryd yn gwbl am ddim. A maen nhw gyd dros y byd. So mae hwn o Singapore, mae hwn o America, Canada. So maen nhw'n lefydd rili dda iddo chi allu dysgu fatha sgiliau newydd yn fan hyn. Dwi yn bersonol wedi cymryd cyrsiau ar hwn, a maen nhw wedi bod yn rili dda. So ie, mae hwn jyst yn un ffordd arall o ddysgu sgil newydd, dysgu sgil da. Iawn. So, llongyfarchiadau bawb am gwblhau, wel, da ni hanner ffordd rwan drwy'r cwrs, allai'n coelio hynna, lle mae'r 3 wythnos ma di mynd, ond ie, llongyfarchiadau am gwblhau wythnos 3. Fel yr arfer, mwyn adeiladu ar eich sgiliau heddiw, da ni hefo fatha tasg digidol bach iddo chi wneud os hoffech chi. Ac y tasg wythnos yma ydy i arbed gwefan fel not y dalen, fel nes i ddanos ydych chi gyna, a wedyn jyst dod o hyd iddi ar ddechrau wythnos 4. So mae hwnna yn opsiynol, ond os hoffech chi, mae croeso ydych chi'n wneud hynna. Iawn! So o ganlyniad, da ni wedi edrych ar sut i gael gafel ar gwybodaeth, a gwybodaeth dibynadwy ar hynny hefyd. Da ni wedi trafod sut i storio nodau tudalen a ffefrynnau, a hefyd da ni wedi dysgu gwahanol bethau gallwn ni ddarganfod ar-lein. A da ni wedi dysgu bach am y cwmwl hefyd, ond da ni wedi rhedeg allan o le. So mae hwnna'n un peth arall hefyd. Iawn, dwi am stopio siarad, a dwi am ofyn os oes gennych chi unrhyw gwestiynau o gwbl ynglyn â'r sesiwn yma. A na i stopio rhannu'n sgrin ni, a na i stopio recordio tra ydych chi'n meddwl am gwestiynau.